Michał dzisiaj ten? Nie, to Skar, no daj spokój. To Michał może ten. Nie, Kwiatek to robił, ostry gwint z tego cały czas strzela, daj? Nie, nie. To z czego dzisiaj walimy? Z tego. Strzelnica, Marinino, Adrian z kanału Ostry Gwint i jego SWD, przy czym nie chińskie, nie podróba, nie wiadomo co, nie tigry, nie tego typu rzeczy, tylko oryginalny, radziecki jeszcze karabin SWD z celownikiem PSO 1. Przypomnę, 1975 rok, 45. 70, rocznik? tak, To jest tylko 4 lata młodszy ode mnie. tak, 75 rok. Mamy ten kultowy, bez dwóch zdań, kultowy karabin. Postrzelamy dzisiaj z niego. Ja nie będę opowiadał o historii tego karabinu, bo ja nie jestem od tego szpeniem. Wbijecie do Ostrego, do Adriana na kanał. Adrian też zrobi film o tym karabinie. Opowiem wam wtedy tam o genezie powstania tej konstrukcji, o wszystkie szczegóły. Tak jak to pan Klapek robi. Po prostu. My dzisiaj sobie postrzelamy na 100 i 300 metrów. Karabin wojskowy to mamy wojskowe tarcze, czyli NT23P. Oczywiście pojedziemy do studia, rozłożymy ten karabin. Z Adrianem powiemy wam, jak jest zbudowany, bo on na pierwszy rzut oka się kojarzy z kałachem, nie? No tak. W ten sam sposób wpięcia magazynka, podobne suwadło, przynajmniej w tym fragmencie, podobny bezpiecznik, ale ten karabin działa na zasadzie... Ogólnie cały anturaż jest Tak. podobny, bo drewienko, metal, trochę tak. przetłoczeń. Tyle tylko, że on nie działa na zasadzie odrzutu, znaczy długiego skoku tłoka, tylko ma krótki skok tłoka, ale to wszystko pokażemy wam w studio. No i oczywiście strzela amunicją Mossina 7,62 na 54R. Adrian kupił na dzisiejszą okazję specjalnie celowe patrony. Tak jest, 9,6 grama, czyli takie jak powinny być, lekka kula. To tyle gadania tu. Lecimy teraz z Adrianem na deseczki i później wrócimy i strzelimy sobie po prostu z tego pięknego karabinu SWD. Bohater dzisiejszego odcinka, czyli karabin SWD. Jak widzicie, jest tak długi, że skończyły się deski po bokach. Przepraszam, nie miałem większych. Nie byłem przygotowany na to, że będę robił karabin SWD o długości, drogi Adrianie, 1225 mm. czyli o 20 bez mała centymetrów dłuższy niż M16A4 z lufą 20 cali. Tu mamy lufę cali centymetrów. W centymetrach mamy 620, czyli mniej więcej 24,5, powiedzmy 25 cali. Karabin działa na zasadzie odprowadzenia części gazów prochowych przez boczny otwór w lufie i pomimo ogólnego wyglądu na myśl przywodzącego karabinem kałasznikowa. Absolutnie się nie zgadzam z tą tezą, ale Jak tak. nie? No przecież prawie tak samo. No tak, ma lufę, ma magazynek. Ale tu nawet wygląda ta podobnie. konfiguracja, dobrze. Tak? Więc kałach działa na zasadzie odprowadzenia gazów prochowych z uruchomieniem mechaniki przez długi skok tłoka. Tu mamy krótki skok tłoka gazowego. Potem jak zdejmiemy łoże, to pokażemy wam, jak to wszystko wygląda. Dalej mamy frezowaną komorę spustowo-zamkową. Dokładnie w zasadzie, tak. Bo to jest taka typowa komora jak w kałachu. Dlatego Adrian mówi, że nie zgodzę się, Znaczy, nie do końca jak w kałachu, chyba że weźmiemy pod uwagę tak zwany typ drugi oraz typ trzeci, faktycznie z frezowanymi komorami. Ale w kałachu tej komora technologii, jest tak. spustowa, zamkowa jest jednocześnie spustową, tak? To wszystko, jeden element. Tak Dobrze, tak? dobrze, tak. Tak, mamy tutaj dalej suwadło, pokrywę komory zamkowej, tłoczoną, jak w AKM-ie, ale ta pokrywa komory jest bardzo ciekawa, bo ma w środku jedną rzecz, której nie ma kałach. Ale jak ją zdejmiemy, to zaraz zobaczymy. Dokładnie. No i na koniec mamy tę kultową kolbę, tak, którą pokażemy wam dokładnie, jak rozłożymy ten karabinek, będzie wtedy łatwiejszy do manewrowania. Charakterystyczna, aczkolwiek niespecjalnie wygodna, mimo że, jak ją nazwałeś? Ortopedyczna. I nie ja ją nazwałem, tylko twórca, czyli pan Dragunow. A ortopedyczna dlatego, że co, że się podpierał tą kolbą, czy co? No
ponieważ pan Dragunow twórcą karabinów sportowych był i dla niego ta, nazwijmy, ergonomia sportowa miała duże znaczenie, czyli krótko mówiąc chodziło o to, żeby ten układ dłoni, układ ręki był odpowiedni i stąd nazwa ortopedyczna, aczkolwiek w dzisiejszych czasach to już chyba anachronizm. W strzelectwie stricte sportowym chyba jeszcze się to utrzymuje, bo jest mowa o rękojeściach ortopedycznych w pistolecie dokładnym. Karabin standardowo, fabrycznie, jest wyposażony, idąc od początku lufy, w tłumik płomienia, który konstrukcyjnie z wyglądu, z wymiarów przypomina tłumik płomienia PK. Tak, pamiętajmy, PK wchodzi na uzbrojenie w 1961 roku, więc to było inaczej. Opracowywanie tego tłumika było mniej więcej w tym samym czasie, natomiast ja bym tu widział jednak inspirację długim tłumikiem od karabinów M14, ewentualnie M60. Dalej mamy pod lufą ten dzyndzel tutaj taki, to jest, jakbyś Adrianie może zastąp mnie dzisiaj ze strzałką. Dzyndzel pod lufą, czyli to jest zaczep do mocowania bagnetu. Do SWD można przypiąć standardowy bagnet od Kałacha, czyli 6H4, takie jak mamy tu, albo 6H3. Te bagnety się różnią głowicą rękojeści. Tu jest metalowa, a tam była z tego pomarańczowego bakielitu, czy co to tam jest. To była w zasadzie jedyna różnica pomiędzy 6H3 i 6H4. Nad lufą znajduje się podstawa muchy z muchą, która jest osadzona na jaskółczy ogon i regulacji muszki celownika mechanicznego prawo-lewo dokonuje się poprzez przepychanie tej muszki. Do tego chyba jakieś imadełko jest specjalne, nie? Tak, jest imadełko, zresztą tak samo jak w karabinkach AK, tak. Góra-dół jest dużo prostsza, otwór, specjalny kluczyk i kręcimy sobie tą muchą góra-dół. Tu mamy komorę gazową z dwupozycyjnym regulatorem. Taki jak w grocie, jak w Skarze, jak w większości karabinów, czyli czysty, brudny. Brudno, czysto, tak. Tak, i tylko tyle. Tu mamy dźwignię do zdejmowania łoża, to wam potem pokażemy. A ja dodam tylko jedną kwestię, mianowicie tutaj widzimy taki frezik, żeby tam wsadzić nabojek. żeby tam wsadzić kryzę naboju 7,62 na 54R i sobie ten regulator nastawiać. Tak, dokładnie. Dalej mamy łoże, bardzo ładne, drewniane, lakierowane. To wygląda naprawdę kosmicznie super. I zaznaczę, że to nie są M-loki. To nie jest standard M-lokowy. Nie trzyma. Nie trzyma. Tu mamy celownik mechaniczny, czyli szczerbineczek. Klasyczny krzywkowy celownik, tu w ogóle nie ma żadnej filozofii. Ale wyskalowany do 1300 metrów. Bardzo optymistycznie. Dalej mamy suwadło, magazynek mieszczący 10 sztuk amunicji 7,62 na 54R, bo taką amunicją jest zasilany ten karabin. Nabój mający, żeśmy ostatnio liczyli, ile? 130 lat? Tak, i razem z wzmocnieniem ten nabój wchodzi. Natomiast oczywiście są różnego rodzaju naboje, różnego rodzaju modyfikacje. Standardowo przy tym karabinie był opracowany do tego karabinu, był nabój 7N1, 152 grainy, tak zwany snajperski. Tak, nabój bardzo silny, pomimo że kalibrowo powiedzmy plus minus, bo jest 7,62 na 54R, NATO 308 to jest 7,62 na 51. R oznacza kryzę wystającą, Tak, bo to jest nabój z kryzą wystającą, ten Mosinowski. I on jest dużo silniejszy, ma większy, cięższy pocisk, więcej ładunku prochowego napchane, więc i ma też większego kopa. Ta naważka jest zdecydowanie większa, no i oddaje to na balistyce. Tak, suwadło, jak się przyjrzymy, ja wiem, że jest zabezpieczony. No, powiedzmy, pewne podobieństwa z Kałachem można znaleźć, aczkolwiek jeśli je odsuniemy, to widzicie, że w górnej części nie ma tłoka. Tak, no bo jest krótki, a nie długi skok tłoka. A tutaj zaznaczę, że mamy oznaczenie, czyli krótko mówiąc Bicie Iżewska, rok produkcji 1975. 975, czyli to oznacza, że ten karabin ma ten drugi, krótszy gwint, tak? Bo były dwa rodzaje gwintów, jak Tak mówiłeś. jest. Jak opracowywano SWD, to gwint skok był co 320 mm, czyli to mniej więcej wychodzi, jeżeli byśmy to przełożyli na cale, to mniej więcej 1 do 12,5, natomiast od 1974 roku zmieniono gwint
Dlaczego, to może zaraz wyjaśnię. Na gwint 240 mm, czyli mniej więcej 1 na 94. I jako, że to jest karabin z 75 roku, to ma ten drugi gwint. Dalej mamy bezpiecznik, podobny do kałachowego, ale jest to tylko bezpiecznik. Dźwignię do rozkładania i tę ortopedyczną kolbę. To znaczy ikoniczną, ja bym powiedział. Ikoniczną, to na pewno. To jest ikoniczna kolba. Ikoniczną. Jeżeli patrzymy na kolbę, czy generalnie na SWD i spojrzymy na tą kolbę, to automatycznie identyfikujemy to jako karabin SWD. Tak, wygląda pięknie, natomiast ten chwyt, powiem Wam szczerze, jest tak samo wygodny jak chwyt od spadochronowego M1A1, czyli beznadziejny. Tutaj dalej mamy celownik PSO-1, mocowany na jaskółczy ogon. Ten jaskółczy ogon, jak rozłożymy ten karabin, to Wam potem pokażemy. Celownik dosyć stary, powiększenie razy 4, podświetlana siatka celownicza, to jest starego typu podświetlenie, tak? Czyli po prostu jakaś tam żaróweczka świecąca w środku. Tak jest. Żadnej filozofii. Ale na czerwono. Świńskie ucho, czyli osłona, bardzo przydatna w tym karabinie. Nie radzę strzelać z tego karabinu bez tej osłony. No ja tylko wspomnę, że ta osłona też indeksuje nam automatycznie oko, czyli ten eye relief nam tutaj odpowiednio, nazwijmy to, ustawia. No i dzięki temu, ten oto okular nie ląduje nam w gałce ocznej. Zasilanie tego jest jakiejś dziwacznej baterii, nie? W pierwszych PSO-1 baterie były no po prostu jak z lat 60., czyli dosyć anachroniczne i raczej mało wydajne. Potem w latach 80., 90. zmieniono zasilanie na baterię AA. O. Ale tu jest jeszcze stare zasilanie. To jest stary zasilanie. Ale za to tu na górze mamy takie okienko. Do czego to okienko jest, drogi Adrianie? A do czego ono jest? W momencie, kiedy przekręcimy ten oto kranik, wichajster, uruchamia nam się pewna cecha tego celownika, mianowicie możliwość wykrywania aktywnych celowników noktowizyjnych na podczerwień de facto. Czyli aktywnych, z podświetleniem podczerwieni. Dokładnie tak. Krótko mówiąc, strzelec jest w stanie zaobserwować promieniowanie takiego celownika, między innymi celowniki NSP-2 bodajże były typu aktywnego, więc teoretycznie strzelec jest w stanie wykryć to, no i teoretycznie porazić cel. Zapomnieliśmy Wam powiedzieć, że na kolbie jest jeszcze taka dodatkowa poduszka pod policzek. Ona jest zapinana na taki sprytny wichajsterek. Mi się wydawało, że można to przełożyć na drugą stronę, ale Adrian mi powiedział, że to tylko tak wygląda i że nie można tego przełożyć na drugą stronę. Aczkolwiek myślę, że możemy spróbować to zrobić w momencie, kiedy będziemy rozbierać karabin. Zmienia trochę plan, zacieśnie i za chwilę wracamy, rozkładamy i pokażemy Wam, jak SWD wygląda w środku. Plan zmieniony, Adrian rozkłada karabin, ja pomagam przez trzymanie karabinu. Czyli w pierwszej kolejności musimy oczywiście zdjąć celownik PSO-1 poprzez uniesienie tej dźwigni, którą tu widzimy sprężynującej, w ten sposób, lekkie odchylenie i celownik bardzo płynnie schodzi nam Tak, to prawda, schodzi montażu. bardzo ładnie. Teraz standardowe pytanie, jak go bym teraz założył, trzyma 0? Tak, zdecydowanie tak. Sprawdzałeś. Sprawdzałem i jeżeli chodzi o wyniki na tarczy, nie odbiegają. Jak widzicie, szyna, ta na jaskółczy ogon w SWD jest znacznie dłuższa niż w kałachu. Ta kałachowa by się kończyła, jakby się zaczynała tu, to skończyłaby się gdzieś w tym miejscu Mniej więcej, tak. nie? Ta jest dłuższa i pozwala na zainstalowanie większej liczby typów celowników niż tylko szyna kałachowa po prostu. Natomiast no, jest to pewnego rodzaju standard. My oczywiście na to patrzymy z naszej perspektywy jako pewnego rodzaju anachronizm, no bo z boku, komory i tak dalej. Jesteśmy przyzwyczajeni do szyn 1913, czyli potocznie zwanych Picatinny, ale w tamtym czasie no, był to standard dosyć dobry, no i przede wszystkim umożliwiał montaż między innymi właśnie też poza celownikami stricte optycznymi, celowniki noktowizyjne. Dobra, celownik zdjęty, rozkładanie. Żeby rozłożyć ten karabin, trzeba... Tu mamy dźwignię. Tak jest, tu mamy dźwignię do rozkładania. Ona nam przypomina troszeczkę, jak spojrzymy w przeszłość, dźwignię, która jest na karabinkach SKS wzór 45. Fakt. Myślę, że Dragunow inspirował się tym rozwiązaniem. Mamy po uniesieniu tej
dźwigni 2 indeksy. Jeden indeks, który dotyczy zamkniętej dźwigni i drugi indeks w tym miejscu, który dotyczy dźwigni otwartej. W tym momencie już mamy jakby zluzowaną komorę i możemy ją sobie sprawnie ściągnąć. I teraz zobaczcie od razu, Adrian Wam pokaże, czym różni się ta komora od komory kałacha. Znaczy pokrywa. Pokrywa w kałachu jest po prostu kawałkiem tłoczonej blachy. Mówimy o AKM-ie. Tu jest podobne, tak? Jest tłoczenie, są żebra wzmacniające, przetłoczenia wzmacniające i tak dalej. Ale zobaczcie, żerć ze sprężyną powrotną jest na stałe. Tak jest, dzięki temu nic nam się nie gubi. Ona jest tutaj zamocowana wachliwie, tak żeby to wszystko można było wyczyścić, ale tego się nie wyjmuje, bo tu jest taki kołek, który jest de facto nitem i żeby to wyjąć, no to trzeba byłoby po prostu roznitować to połączenie. Tak jest, to jest zasadnicza różnica. Dobra, to lecimy dalej, wyjmujemy sobie suwadło z zamkiem. Ponieważ broń jest dosyć precyzyjnie wykonana, to w zasadzie tutaj wszystko chodzi nam bardzo leciutko. I pokaż teraz suwadło z zamkiem, bo ono z kolei też jest podobne dosyć do kałacha. Oczywiście nie ma tu z przodu tłoczyska, bo w to miejsce tutaj uderza, nawet widać taki okrągły śladzik, popychacz. I dalej cały zespół ruchomy porusza się sam, ale konstrukcyjnie on powtarza ideę z suwadła z zamkiem od kałacha, nie? Znaczy jest dosyć podobne, jak najbardziej. Natomiast ja jak patrzę na to suwadło, to oczywiście poza samym zamkiem, jakby logiką jego działania, no bo tutaj mamy zamek, który nam Zaraz po prostu... powiesz, że albo SKS, albo SWT. Trochę pójdę dalej, ale zaraz do tego dojdę. Sam zamek bardzo przypomina, jest nieco bardziej rozbudowany, przypomina nam zamek od AK. Natomiast suwadło bardziej przypomina tak naprawdę suwadło od karabinu SWT-40 albo wcześniejszych jego wariacji. Ewentualnie od SKS-45. Wiedziałem, że powiesz zaraz SWT albo SKS. Natomiast trzeba jasno też powiedzieć, że to jest bardzo podobne. No oczywiście chodzi o jakby specyfikę całego systemu. Natomiast bardzo podobny zamek jest w karabinach FAL. Suwadło. Przepraszam, suwadło, oczywiście suwadło. Też ta sama logika, też ten sam, nazwijmy, mechanizm działania. I teraz tak, żeby było jasne. Komora frezowana, to frezowane, to frezowane. Wszystko po prostu rżnięte z kawałka metalu. Jedyny tłoczony element w tym karabinku to jest pokrywa komory zamkowej. To jest tylko wytłoczka, a cała reszta to jest frez od początku do końca. Tak, natomiast nie ma zmiłuj. zdecydowanie. I teraz zobaczcie jakość wykonania. Jakość wykonania, ale zobaczcie jak to jest skomplikowane kształtowo. Tu jest frez, tu jest wiercenie, tu jest szlifowanie, polerowanie. No głównie frezowanie i wiercenie, ale i pamiętajmy, że to było robione ręcznie. To nie było CNC. Absolutnie. Ta rękojeść jest jednym elementem z tym wszystkim? Tak, to jest jeden element. Dla mnie to jest majstersztyk, natomiast naprawdę, jeżeli... Ale jakie straty materiału musiały być? Przecież, żeby wykonać tę rękojeść z jednego elementu, to musiałeś mieć ten kloc metalu, musiał się kończyć tu. I jak zerżnąłeś to wszystko, to z tej strony straty materiału 98%. Tak, tylko pamiętajmy, po co to było robione. To jest karabin snajperski wyborowy i po prostu chodziło o jakość wykonania. Może odepniemy bakę. Robi się dosyć prosto. Oczywiście mamy tutaj taki, nazwijmy to dynks, zaczep i zdejmujemy tą bakę. A spróbuj ją odwrócić. Ha, Adrianie, chciałeś nas wprowadzić w błąd. Oj, haha, raczej nie. Nie da się zapiąć. Myślę, że się da, ale... Czekaj, może pod innym kątem. Nie da się zapiąć. Nie sił się. Nie da się zapiąć. Ale wiesz co, tak myślę, nie, przełożenie tego zaszypu też by nic nie dało. Czyli teoretycznie... Natomiast z tej strony możemy przekręcić. Z tej strony zdecydowanie prosto. Zdejmujemy teraz jeszcze łoże. Mamy tutaj tę dźwigienkę, którą Wam na początku pokazywaliśmy. Ją trzeba
wcisnąć w dół i obrócić. Jak sprężynkę Pyk. nadusić, przekręcić. Teraz całą obejmę można zsunąć w przód. De facto tą mufę ściągamy. I teraz Adrian zdejmie okładziny łoża, bo ja nie chcę ich połamać. Jak połamię, to będzie na niego. Tak, też chcę to zrobić delikatnie, bo szkoda. Może w ten sposób. O. Trzeba jakby Wysunąć ją. nadusić i ściągnąć. I teraz zobaczcie, ukazał się waszym oczom cały układ gazowy tego karabinu. Tu mamy komorę gazową, tu mamy ten dwupozycyjny regulator z miejscem na kryzę łuski. I tutaj mamy, w środku jest tłok z tłoczyskiem ze sprężyną. No taki układ trochę przypominający na przykład grota. I teraz zobaczcie, w czasie strzału gazy działają na tłok działa na tłoczysko i tłoczysko przesuwa się, tu widzicie, w tym miejscu tu, nad obsadą lufy, pyk, wychodzi Tu znajduje się de facto. tak. Możemy je tu nawet włożyć, wiesz co, Tak. bo... I zobaczcie, pada strzał, pyk. Oczywiście to idzie z dużo większą energią niż ja zrobiłem, ale mniej więcej tak to działa właśnie na zasadzie krótkiego skoku tłoka. Dalej można jeszcze zrobić dwie rzeczy. Jedną, którą dopuszcza instrukcja, czyli Adrian mówiłeś, że jest specjalny klucz, Tak. którym można... Tu jest zapadka. Tu jest zapadka, jest specjalny klucz. Ten klucz jest zintegrowany z tak zwanym przybornikiem. W momencie, kiedy naciśniemy tutaj tą zapadkę i tym kluczem wraz z przybornikiem odkręcimy de facto ten element, w którym znajduje się tak zwany tłok właściwy, który jest poruszany poprzez porcję gazu, uderza w tłoczysko. Przewód skośny. Tak jest i cała mechanika Jak w działa. płochu. Czyli to żołnierz może zrobić, bo ma do tego narzędzia, ale można jeszcze zrobić jedną rzecz, tylko że żołnierz już tego nie może robić, bo instrukcja mu tego zabrania. Mianowicie przez odpięcie blachy bezpiecznika tu w pion i zastosowanie, mówiłeś, tam jest jakiś klucz jeszcze do tego, jakieś narzędzie, tak? Narzędzia nie ma, wystarczy de facto w tym momencie wysunąć dźwignię bezpiecznika, trochę jak w kałachu. Wtedy jesteśmy w stanie wyjąć cały Jak w modus. M14. Tak jest, cały modus pustowo-uderzeniowy. Tylko że instrukcja nie dopuszcza tego dla zwykłego żołnierza. Tak jest, raczej to powinien robić odpowiedni oficer, który odpowiada oczywiście za kwestie związane z rusznikarstwem, nazwijmy to. Dobrze, to chyba tyle mamy, jeśli chodzi o rozkładanie tego karabinu. Czy może chcesz jeszcze coś dodać, pochwalić się czymś? Mówiliśmy, że to nie są sloty M-Locka? Chyba nie mówiliśmy. Jeżeli nie wspominaliśmy, to tylko zasugerujemy, że absolutnie to nie są sloty M-Locka, aczkolwiek być może kogoś inspirowały. Coś jeszcze chcesz dodać, czy idziemy strzelać? Proponuję, żebyśmy w końcu postrzelali. To składamy i lecimy do Marynina sprawdzić, jak to chodzi na ostrej. Wróciliśmy na strzelnicę Belona w Maryninie z SWD. Wiesz, czego nie wziąłeś? Bagnetu. I tu Cię zaskoczę. Masz? Mam. Strzelamy z bagnetem też? Oczywiście, skoro ma możliwość strzelania z bagnetem. Dobrze. To strzelimy tak, strzelimy piąteczkę na 100 metrów, zwykłą, strzelimy piąteczkę z bagnetem. Zobaczcie, jak fajnie są pakowane kulki, bo wszyscy znacie tę trochę lepszą amunicję, 308 na przykład, jak jest pakowana, fajne pudełeczko, obrazki. Fancy. Tekturka, a zobaczcie w środku. Normalnie są uchwyty z plastiku. A tu proszę bardzo, wiesz, z czym mi się to kojarzy? Tasiemka papieru zwinięta, prawda? Też, ale wiesz, jakie mam skojarzenie pierwsze? Te ich fajki, Biała Morka Now. Dokładnie tak. Tak? Tutka z tektury, którą wyginasz w zetkę jak wilk w Wilku i Zającu. Dokładnie tak. Strzelaliśmy z tego karabinu w niedzielę, Adrian go przystrzeliwał. Wyszła nam ciekawa rzecz, bo ty żeś strzelał i strzelałeś centralnie, Tak. a ja strzelałem celując dokładnie tak samo. Miałem takie samo skupienie, tylko 3 cm wyżej. Tak, wyżej i troszeczkę bodajże... Troszkę w prawo Troszkę było. w prawo, niewiele, ale tam 2 Więc cm. tu może być podobna sytuacja, że jest przystrzelany centralnie, ale może się okazać, że moje oko ten celownik widzi inaczej
i te przestrzeliny troszeczkę się przesuną. W każdym razie strzelimy na początek piąteczkę na 100 metrów. Karabin wojskowy, tak jak mówiłem wcześniej, wojskowa tarcza NT23P i zobaczymy. Ja już mówiłem, że nie lubię kałachów. Mała dygresja. Celownik do tego karabinu jest na nim od początku, od momentu produkcji. Mała dygresja, pełna zgodna. on kopie. Tak, no karabin ma 4,3 kg. To jest 2 razy lżejszy od PSG, a strzela silniejszym nabojem. Dokładnie tak. Musi swoje oddać. Damy radę, mam nadzieję. Dobrze, strzelimy na 100 metrów. 5 strzałów. Strzelec gotów? Nie wiem, on kopie. Ja pierdolę, dostałem mu to. Idealnie we mnie. Spust w tym karabinie jest dziwny, bo to jest spust o charakterystyce kałacha na dobrą sprawę. To jest tak. Spust ma według mojej oceny charakterystykę taką trochę sportową w starym stylu. Bo nie ma oporu. Masz stage pierwszy, ale potem jak ciągniesz, to nadal lekko Tak. się i pada strzał. Tak. W związku z tym z jednej strony można powiedzieć, że jeżeli by zrobić takiego slapa po pierwszym stage'u, to ładnie pójdzie, ale jeżeli lekko się ciągnie, no to on faktycznie ma jeszcze tą drogę dosyć długą. No i on, bo ja jak strzelałem, to w pewnym momencie w ogóle odpuszczałem palec, czego nie robię, bo jak strzelaliśmy z PSG, czy z M16, czy z innych karabinów, jak pada strzał, to ja trzymam palec na spuście ściśnięty przez jeszcze tam sekundę, dwie i dopiero potem odpuszczam. A tutaj ten spust, on sam lekko odbija już i ja nie wiem, czy ten strzał padnie, czy nie, bo tam nie ma tego klika. Tak, bo on jest Nie ma tego sprężynujący. oporu. I tutaj dobrze powiedziałeś, jest ta charakterystyka od karabinków AK, że on jest taki właśnie odpuszczający, tak? Tak. Wyszło tak, no pierwszy strzał z nastawy na 300 metrów poszedł tu, więc o tym zapominamy. Ale dygresja. Zgodnie z oczekiwaniami, ponieważ nastawa na 3 daje przewyższenie na 100 metrach około 18-19 cm. Tyle poszło. Czyli prawidłowo. Czyli jakby było na 100, Od początku to on by był się tu. położyło tu, tak. I mamy tak, ten odskok to był 5. Tak, to ostatni 5. strzał z Nie pierwszej wiem serii. skąd on się wziął. Ja nie widziałem w celowniku, żebym popełnił aż taki błąd, ale nie wykluczam, że to może być mój. I tu są 4. Tak, tu jest 1, tu są 2 i tu jest 4. To był drugi strzał, to był trzeci strzał, 4. i 6. 2 mała, niecałe. Niecałe 2 ma. No. Natomiast jeżeli byśmy to zawęzili do tych 3, no to już mamy nie, no, samo, a jakbyśmy ale nie zawęzili bawmy się. do tych 2, Oczywiście. tak? Nie, to Janek Kos. No to Janek Kos. Nie. Znaczy wiesz, Janek strzelał 3, No tak. tak? Tak, to prawda. 3 strzały oddał. Łatwiej 3 razy w dziesiątkę trafić, niż do mojej załogi przystać. Coś w tym jest. Są 3. Gdybyś trzeciej w niebo nie posłał. Idziemy szukać. Ale nie mamy Szarika. Szarik mu pomagał. W każdym razie, tak, nie wiem. Te 4, spoko. Ten, Znaczy, to jest ewidentny błąd albo strzelca, albo karabinu, albo powietrza. albo wszystkiego do kupy. Ja mogłem popełnić jakiś błąd. Aż taki, nie wiem. Ale nic, założymy teraz bagnet, strzelimy piąteczkę z bagnetem, a potem już się przeniesiemy na 300 metrów. Karabin wyborowy z bagnetem. Wynalazek zdjęłano w SSSR. To jest tak chory pomysł. No, musimy pamiętać, jaka była doktryna wykorzystania strzelców wyborowych w armii radzieckiej. Tak, do szturmu na okopy. Nie, no dla mnie to jest aberracja. No, znasz inny karabin wyborowy, który ma możliwość podłączenia bagnetu? Nie, ale nie znam żadnego karabinu wyborowego albo snajperskiego, który miałby bezpośrednio towarzyszyć plutonowi czy drużynie piechoty. No, a DMR-y wszystkie? No, ale to mówimy o współczesnej logice myślenia. No.
No a pamiętajmy, że to są końcówka lat 50., przełom 60. No niby tak, doktryna była trochę inna. Amerykanie w 59 dają na wyposażenie M14. Mniej więcej takiej samej wielkości, tych samych gabarytów co SWD. I początkowo strzelający seriami. Ogniem, tak, ogniem automatycznym. Dobrze, spróbujmy, jak pójdzie z bagnetem. Celuję tak samo, czyli w środek tarczy. Według współczesnych standardów ten chwyt też jest taki... To wygląda świetnie, ale wygoda tego jest trochę lepsza jak w spadochronowym M1. Odwieczne pytanie, czy strzelec gotów? Nie wiem, sprawdzimy zaraz. No, czyli standardowa odpowiedź. Skupienie idealne, w to samo miejsce. Podobnie. Z lekkim przesunięciem ku środkowi, godzina 12. Poza głową, godzina 1, ta sama grupa. Powiem Ci tak. Z bagnetem lepiej. Skupienie fenomenalne. A celowałem dokładnie tak samo. Idziemy do tarczy i pokażemy Wam to z bliska. Ja tego nie kumam. Dokładnie tak samo celowałem jak te i myślałem, że ten bagnet, nie wiem, ugnie tę lufę, że to pójdzie gdzieś w dół, tak? Jep. No, ale trzeba powiedzieć, że skupienie jest bardzo dobre. No Mamy- to jest moła. Spokojnie. Tu jest lekko poniżej 2 pewnie, nie? No tak, natomiast to traktujmy po prostu jako odskok, prawda? Natomiast tu skupienie jeden za drugim. To, że mamy przewyższenie takie. Czy nastawy były dobre? Sprawdzimy, ale ja nic nie kręciłem. Jeżeli nie kręciłeś, to znaczy, że jednak w przypadku SWD bagnet ma wpływ na trajektorię lotu kuli. To też może wynikać z W tę tego... stronę? Słucham? W tę stronę? Jest to możliwe, jak najbardziej. Pamiętaj o tym, że przecież SWD ma długi tłumik płomienia, prawda? No. Ala, powiedzmy M14, podobny. Bardziej jak PK. Tak, no trochę tak. I przez całą długość jakby światła tego tłumika płomienia biegnie krawędź bagnetu. Być może gazy po prostu oddziałują dłużej na kulę. No niby tak, bo pod tą szczeliną jest rękojeść Tak, umieszczona. tak, dokładnie. Więc dlatego ta kula może się odkłaniać ku górze. Co nie zmienia faktu, że w mojej ocenie skupienie jest bardzo fajne. Z jednym małym odskokiem. No ale zobacz, z drugiej strony podobnie. No tak. A ty mówisz, że instrukcyjnie on ma mieć 3 cm. Nie, 5 strzałów powinno się ułożyć w 5 cm. no to jest, no. Spokojnie. Modelowo. Instrukcyjnie. Dobrze, spróbujmy tę 300. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale spróbujmy. Dobrze, że to jest to świńskie ucho. No, ona ma kilka funkcji. Pierwsza funkcja to oczywiście zabezpiecza oko. Druga funkcja to jest indeksuje od razu, czyli eye relief łapiesz. A trzecia to jest po prostu izoluje oko od światła zewnętrznego. Tak, to robi zdecydowanie dobrze i to zabezpieczenie też, jak czujesz tu, to jesteś bezpieczny. Tak. W miarę. Tak. Bo musisz... Indeks od razu jest. On kopie. Kopie. Kopie, bez dwóch zdań. Ten karabin po prostu kopie. Dobrze, pojedźmy do tej tarczy. Zobaczmy, co się tam... Czy tam się coś w ogóle udało zrobić. Ja na moje oko tak. No i co? No, 4. Usatysfakcjonowany? Nie bardzo, wiesz co, bo strzelałem z 2, bo strzelaliśmy, Kuba strzelił jeszcze w międzyczasie, strzelił Adrian i przy strzelaniu z 3, celując w środek,
wszystko szło tu. No Kuba układało jak się. strzelał w gonga, to musiał celować praktycznie nawet nie w krawędź, Poniżej. tylko lekko poniżej, żeby w ogóle trafić. Więc ja sobie wymyśliłem, że przestawię na 2. No to przestawiłem na 2. Efekt jest taki. Jakbym nastawił na 3, to pewnie byłoby... Tym razem by Tym było razem trudno. by się zmieściło, tak? Mamy 4. Nie wiem, gdzie jest 5. Bardzo możliwe, że to jest 5. Ale nie mam żadnej pewności. Te 4, jak Cię mogę, no to jest... masz miarkę? Masz miarkę. 17 cm. To jest lekko poniżej 2 moła. No tak, możemy przyjąć, tak. No bo 18 cm. Albo 8,73. Dobra, to 2 jest moła. moła. To 2 moła, liczmy 2 moła. 2 moła na 300 metrów. Jeżeli byłby ten, to dojdzie kolejne moła. No tak. Ale wtedy prawdopodobnie jednego byśmy wykluczyli jako flyera, więc tak czy siak prawdopodobnie byśmy byli, no powiedzmy w granicach 2 moła. To jest wynik taki, jak na 16 ten poszło lepiej, ale... No, to jest całkiem inny karabin, pamiętajmy o tym. Poza tym, no, Znaczy, wiesz co? powiększenie to jest tak. czterokrotne. Zróbmy tu podsumowanie, bo zaczęliśmy mówić o tym M16, nie? M16 miał ACOG-a razy 4, Tak. czyli tak jak tu. Tylko ACOG ma jednak mimo wszystko znacznie lepszą optykę. Karabin M16A4 też się zachowuje zupełnie inaczej. SWD jest pięknym karabinem, jest kultowym karabinem, ale to jest trudny karabin w strzelaniu. Naprawdę jest trudnym karabinem z uwagi na pracę spustu, z uwagi na ten odrzut. Ja to czuję, mimo że go przyciskałem. Śniaka mieć nie będę, ale czuję, że strzelałem ze SWD. No jest to mimo wszystko mocny karabinowy nabój, prawda? Tak, jest mocny karabinowy nabój. To jest całkiem spoko, no. Z tym odskokiem jest gorzej, ale też, gdyby to było podniesione, no to zawarłoby się powiedzmy między 8 a 8. Trup na 300 metrów, przeciwnik wyeliminowany. gdzie by nie dostał, to jest po prostu Tak. dead od razu. Nie ma w ogóle żadnego gadania, ale jest trudny, jest kultowy, jest piękny Elegancki. i kosztuje, ile mówiłeś? 10 000 euro w tej chwili taki No, egzemplarz? myślę, że pewnie w tych granicach, tak. Były w zeszłym roku nie wiem, czy jak wymienię nazwę, to jest krypciocha, nie wymieniać. W jednym z zaprzyjaźnionych sklepów. Było 5 sztuk SWD po 29 900 i one się rozeszły w ciągu 2 dni. To był przeciąg po prostu, tak? Nie było. Weszły, bach na stronę, jednego dnia sprzedały się 4, drugiego dnia sprzedał się 5, dziękuję, do widzenia, nie ma SWD. Pamiętajmy o jednej rzeczy, że oryginalnych wojskowych SWD nikt już nie wyprodukuje. Tego już nie ma. No wiesz, no to tak jak ze Spasem, z Dokładnie 16A1 i z wieloma innymi rzeczami. To jest kolekcjonerski egzemplarz. On jest piękny. Nie strzela się z niego przyjemnie, bo on kopie. Chwyt ma niewygodny, bo jest taki kanciaty, to co mówiłem, że jest tylko trochę lepszy od M1A1. Kolba jest spoko. Kolba jest spoko. Celownik jest, no, powiedzmy sobie, stary. No pamiętajmy, że musimy do tych karabinów podchodzić po prostu przykładając im inną miarę. Chcąc je oceniać i analizować tak naprawdę, bo mamy to skrzywienie, ja również je mam bardzo często, łapię się na tym, że przykładam miarki współczesne i standardy współczesne, jakość wykonania, pewną logikę, czy jakby doktrynę wykorzystania, co jest po prostu moim zdaniem nieodpowiednie. Po prostu jest taki, jaki jest. Pamiętajmy, wchodzi na uzbrojenie No i w jeszcze 1963 Jeszcze roku. pamiętajmy o amunicji, Tak. bo to jest amunicja wojskowa, To ale je- to nie są te celowe czy snajperskie To nie jest patrony. nabój 7N1, czyli nazwijmy to dedykowany snajperski nabój do precyzyjnego strzelania, tylko to są zwykłe, nazwijmy to karabinowe, standardowe To może dlatego- naboje to może dlatego- 9,6 grama to może z lekką kulą. To może dlatego są te odskoki w ogóle. No tak, no tylko pamiętajmy też jedną Pamiętasz, rzecz. Ten przy karabin, pierwszej serii na 100 metrów, ten odskok w prawo, jeżeli to jest amunicja, która była przeznaczona do nie wiem, do PK czy czegoś takiego, Dokładnie. to tam się nikt nie patrzył na dokładność. To ma być dużo, ma być dużo. jedna tylko dygresja. Podobną logikę przyjęli Brytyjczycy na początku drugiej dekady XXI wieku, jak wdrażali LMT, czyli L129A1. Dlatego tam jest też specyficzny gwint lufy. Po prostu chodziło o to, żeby ten karabin wykorzystywał standardowe naboje 7,62 na 54R, jakie będą w zasięgu ręki danego żołnierza. Nie żadna precyzyjna amunicja, tylko po prostu No i teraz standardowy zobacz, nabój. 300 metrów, standardowa, załóżmy, że to jest standardowa amunicja. Porazi tak? cel.
ze 100% skutecznością. skutecznością. Tak, to jest silny karabinowy nabój. Tak. Oczywiście, no on był przeznaczony do strzelania na ile? Na 600? 600, 800? Inaczej, no, Teoretycznie. celownik jest wyskalowany do 1300. Pierwsze Enfieldy miały chyba do 2 km. Tak, natomiast to były do strzelania salwowych. Natomiast tak naprawdę on ma wyskalowany PSO-1 do 1300 i jest to możliwe. Są strzelcy, którzy są w stanie to osiągnąć, ale już przy odpowiedniej amunicji i przy odpowiednich warunkach. Natomiast standardowo, pamiętajmy, rubież otwarcia ognia dla tego karabinu to jest mniej więcej powyżej 300 metrów, tak? Czyli w momencie, kiedy 300 metrów mamy dla AK, no to powyżej tego już, nazwijmy to, snajper z SWD powinien zacząć razić cele powyżej tej wartości, czyli od 600 do 300 metrów. Na 600 metrów sylwetkę trafi spokojnie. Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. A jak będzie strzelał tym snajperskim, jak będzie dobrze wyszkolony strzelec, to jest moje, nie wiem, jak trzeci raz w życiu strzelam ze SWD w ogóle. No ja na 500 metrów do gonga średnicy 30 cm ze SWD spokojnie trafię. Tylko pamiętajmy, no, gong to jest, nazwijmy to, cel obszarowy, w związku z tym chodzi o to, żeby... 30 czy do 50? Do 30. Do 30 cm gong na 500 metrów no to tak. spokojnie dolatuje. Tak, no tylko pamiętajmy, no, gdybyśmy wzięli taki gong 30 cm, każdy z tych strzałów trafia w cel. Ale na 300, a nie na 500. Ale na 500 też. Nie ma najmniejszego problemu. No ale to ty. No mi też się czasem zdarza. Nie najgorzej. Nie najgorzej, chociaż mówię, mi się na przykład dużo lepiej strzelało z tego M16A4. Lepszy ergonomicznie, fajniejsza praca tego karabinu. Ale to chodzi o odczucia. Chodzi o odczucia. Nie, tu odczucia to są w ogóle. Jak szarpnie, to szarpnie. Kurwa. I czujesz na oczodole, jak to świńskie ucho się tam składa i pracuje. Tak i masz takie, dostanę czy nie? Więc lepiej się za mocno nie przykładać do tego celownika. Ja nie dostałem, tak? I jeszcze też jest niestety ta wada, że w okularach jest ciężko z tego strzelać. Raczej... No jest to niewygodne, tak, bo to jest dodatkowa jakaś tam przeszkoda, gdzie to świńskie ucho, ten okular po prostu faktycznie pracuje. Ja uważam, że to jest wynik jak najbardziej akceptowalny, zwłaszcza, że no mówimy o 2 MA na 300 metrach przy karabinie wyborowym z optyką 4-krotnego powiększenia. 4-krotnym, pamiętam. No ja nie jestem z lat 60. Ja nie jestem do końca usatysfakcjonowany, bo z M16 poszło mi lepiej, ale no, ja strzelam głównie z 223, tak? No tak. 7,62 to raczej rzadko. Dobrze, tyle o tym SWD. Dziękuję Adrianowi z kanału Ostry Gwint. Wpadajcie do niego. Tam zobaczycie drugą część, gdzie poznacie historię i wszystkie takie rzeczy, którymi pan Klapek Adrian Ostry Gwint się zajmuje na swoim kanale. Ja podziękuję tradycyjnie za lajki, suby, komenty. Zachęcę do lajkowania, subowania, komentowania, uczestniczenia w programie Patronite. Podziękuję Wam za to bardzo. Jak zwykle dziękuję jeszcze raz Adrianowi. Do zobaczenia, mam nadzieję, już wkrótce w następnym filmie. Cześć.